Яккхий разборкаш ю кхузахь. Ӏедал царна хеташ нах бу. ТӀегерш У меня такой же вопрос. Что случилось? Кто стрелял? Привет. Ладно, пошли на рынок. Пойдём. Ассаламу Ӏалайкум, салам-маршалла ду шуьга, хьоме махкахой, тахана дӀайолор ю, в общем, Altis Life Genesis RPG бохучу сервер тӀера дукха хан яра тхо связи валаза. Йо, цхьа пал бинера кхузахь, технический рабочий ши делахь ловзам лору цхьацца багаш уьш йолун дера, цундела хӀара галъяьллера тхан OBS запись еш, иза дӀанисйина дукха вахас. ХӀинца оха ахча, вовшах хетта тхо. ХӀинца шуна ма хаъара, тахана цӀено а лехи, цӀено а эца дагахь ду тхо. Ассаламу Ӏалайкум, дукха. Ва Ӏалайкум салам, Ахьмад, марша вогӀийла, хӀун ду вайгахь, лер вай? Делера салам-маршалла. Дика Ӏа вай ши эфирехь вон дукха. Вай, ассаламу Ӏалайкум, махкахой, марша догӀийла шу. Делера салам-маршалла хир. Ахьмад, дукха ма йоккха движение кхузахь, хӀун ду, да? ХӀун ю ара, цхьа машен, цхьа эккхийнехь, цхьа Ӏедал тӀехь йолу машен эккхинера юха, цунна хьабаьхкина нах хьовш разборкаш еш Ӏаш, кхин цхьаъ сийна машен тӀехь. ТӀехула машен яккхий хьагулбелла Ӏедал нах бац. Веди и кара, хьуьйланиг ву-кх, хьуьйланиг ву-кх. И вац иза машен тӀехь. И лаца ца велла церга. Йоккха привод. За къиззаг волчу дер ду. Дукха, машен хьаэцна, цӀено лаха вай ши. Важа Вахид кхин связи ца вела? Вай, тахана ма марохчу, цхьа сахьт хьалха со ваьллачу хенахь. Ша связи вер ма лера цо. Алло, вай ши, машен хьаэцна. Ух, я, Ӏуьлан грузовой машен. А, валла, навар. И сийна машен, и вай убас бутун, беццири убас. И варкъа палки, и гуша. И лохшан монаш. Хьавал машен хьаоьцу вай ши. А, валла, но, валла, валла. Можешь убрать машину? Машину хотели взять. Быстрее машину убери. Ноль проблем, брат. Салам алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва алейкум салам. САУ, брат, САУ. Да, удачи. ЧергӀа Ӏедало лоцур вон, брат. У парни кто, чеченцы или дагестанцы? Чеченцы. Чеченцы. А, у меня тоже есть друзья чеченцы. Чё? Я говорю, у меня тоже есть друзья чеченцы. Блин, этот вертолёт ничего не даёт. Да забей его нафиг вообще. А, там люди сидят, понял, типа крутые такие. Давай, братан, удачи. Увидимся. Ребята, уберите тачку, уберите тачку, ребят. Сейчас. Силаки, ты думаешь, самый умный, что ли? Я отсюда, урод. Закрой дальний. Дукха ваха. Дукха ваха. А? Оцу серверо цхьа заикать деш санна ю хьан, цхьа тамашийна ма ю сервер. Нормально, дӀай-схьай хьовзар частота дика ю хьан. Вроде нормально. Цхьа сеча санна, цхьа тамашийна ма ю. Это парень, слышишь? Да? Выйди, да, кто-нибудь один. Дукха ваха, ваха васа? Вац ма дала, хьан ялана. Ух ты! Уроды, да? Кто-то сбил живой? меня. Да я-то живой, да это пидор. Он просто, видишь, только в зелёной зоне ездит. Мои пацаны просто найдут, убьют. Или я найду. Если нужны что, если, ну, что нужно, говорите. Пока хотели домик купить, а так пока что ориентируемся. Сейчас покажу. Всё, давай, если чё. Окей. Обращайтесь. Или Мурату отпишите. Окей. Спасибо. Хорошо, хорошо. Не за что. Всё, удачи. Всё, яхь йолу кӀентий бу-кх вайгахь, если что, дукха. Амде. ДӀаволло цӀа, жим, дӀаволло цӀа. Сацалаш, сацалаш, собар де. Ма хьежан соьга, эхь хетий тӀаккха. Игра свернуть, да, а чу вали? Битрейт, ой. 300 яри ваши мел хватит, 250 хватит, а, цига. А, дика ду, хӀинца. Мужики, вы фармите? ХӀинца собар дела. Так, битрейт баьри цо. Так. Иштта зависать ца до, кхо сай чоп ца до, хьачу дац ца дац. 3000 юкъа битрейт кхуза. Да, да. 3000 накъа кхуза. Игра свернуть ден дера хардой. А игра свернуть дале 3000 езири окчу битрейт. Сон гуш ма даре. Мел ицциг битрейт? Дукха. Дукха, со хезий? Хеза. Хьан битрейт цигахь 3000 юкъ язйина. 250, ой, 2500 ватт. А, дика ду. Применить дела, виц мало. Юха сема ваьлла, я лакха изображение яц, болтовой изображение же лакха хьалтатла игра дац, бу а игра. Лакха хӀумаш сагавалуш. Мича ю те? ХӀинца муха ю? О, видео ю. А, видео-м чӀогӀа дика ю сан, иза дӀай-схьай хьажар. Аса-м картинка иза нис-нисдиний аса. А, пока ца вайтан. Хьан нисделий картинка? ХӀаъ, хӀара мис частота шайга нисъелла, вуьш цхьа тамашийна соьчу санна дара. Картинка нисделий а даккха? ХӀун картинка? Болтовой, йомаш дӀахӀиттиний хьалха бара. Собар де. Со браузер чу ваьлла вац, дукха, со браузер чу ваьлча, игра правка егга бо со. А, игра, хьан чохь ловзар дара дуьйцуш дерг хьайн? Чохь ловзар дара ас дуьйцуш дерг, зависать ду ас ала ма элара, вай цхьа тамашийна соьчу санна хеташ. ХӀинца ас и 2500 хӀоттийча, хӀинца сеци-кх сан соьчу игра. Ас ала вайга, хӀун дара хьан, сецар хӀун дара хаьара хьан? Со, опа, хӀун дара, валола тхана. Хьуьлда дия, тазрив шу. Ва алейкум салам, вай канал. Ва алейкум ассалам. Маршо. Хьажитла вай ши цига. Цхьа пал бина цигахь хӀинца, хьовсур ду-кх вай. ЧӀогӀа взрыв шу тахана цара еш. ЧӀогӀа де таьӀна иштта тахана. Ва алейкум салам, Абу Гайрбек, маршо. Центра маца взрывом. Дерю. Дерю кхоьллина гена йоцуш. Кхузахь нах байна. Ха, зомби шаьш охьа. ТӀеведа иштта, хӀун дина хьовса. Ох-хо-хо. Ничего себе. Крупная авария. Что случилось? Машина Субару на полной скорости улетела. Ох-хо-хо. Ух ты. Три машины тут взорвались. Спасибо. Есть кто накрыл? Милиция машина юкъа да, тӀера чӀург шарина. Я. Милиция машина цаьрца яхара цхьа. ТӀера цӀока яьккхина ма цунна милиция. Тера ду. Ва алейкум салам, Джабраил Арцуев, маршалла. Здесь водила влетел в припаркованной тачке прямо возле рынка. Тут взрыв с трупаками, короче. А хӀокху хаьрсина машина, ага. Ничего, ничего, ничего. Медик шен машина гӀонкар яьккхина кхай. Яьккхина. Дела, цец долу отношение, йо, яхпал бон кхан. ХӀокху ма ду, декъа, декъа ден деш. Водитель был такой бородатый мужичок, вот так в форме. О, оба не эч ог даяхта. А вот он стоит, вот сзади. Не. А, ша виг охьа ловш игрок иш, тхо ши зан ловш нах бу охьа. Бу чохь ша ба бац, брат. ХӀокху Ӏедал ладно. Так это медик, медик. Посмотри регистрацию этой машины. Я посмотрел. Всё. И кто это? Я не могу сказать. Фига, ну ты полицейским хотя бы скажи. Да, я слышал, это Слайцевс. Да, полицию посмотрел уже. Йоккха бал бу кхузахь хилларг. Ва алейкум салам. Не, вообще дурацкие правила, это, гражданам не говорят имена. А, ма, лёг, блок, да, да, боятся. А, вообще отлично. Ну не надо, не надо здесь ставить. Я скачал хорошо. Товарищ, товарищи медики, у вас есть обезболивающий морфинчик? Давайте ему, он наркоман, мне кажется. Сейчас, сейчас, пролечу, стойте. Ой, да ладно, ну пара дырок есть на руках. Да, сразу. Знаешь, сколько за последний год нападений на скорую помощь? Без понятия. Что там, кровотечение гражданина ещё? Отойдите с дороги, машину хотят поставить. Ну не можем. Гражданин, что он там, морфинчик, бинтик, смотрите. Морфинчик и бинтик, да. А чё, машина дорого стоила? Эта машина вообще, это, мастер. Мама, ты что ли? Ну, в смысле, я не куплю их. Это что, Путин за рулем? Держите, меня держите. получать надо. Взрыв, взрыв йоккха, а, это взрыв, там то взрыв, что куда ешь. Тротуаром. А, понял. Это что, Путин за рулем был? На ПУ её отвозить? Это не та. А, всё, перевернём. Врезался, не та, жёлтая врезался. Это мой Путин, а. А, мелла светом, светом. Медик. Валла, свет. Перекрасили? А то, значит, ручки не Там положи, ну, планер, это, цену юзер дубор, ну. Да, вайшин план цӀено эс. Дукха всё равно свет сар цхьа жимма дукха. Я думаю, сейчас, короче, за гражданку. И он свет. На гараже стоял чувак, на квадрике задавил. Плавно, дай, меня убил, и он меня вывез за ограду. Здорово, голландцы, я. Хьажа, сабар делать. Понял. 1 600 000 улетел. Взорвался. Пошли лучше вам. То есть взорвали. Где моя вертушка? Есть там, короче, А кто добил? Мужики, зеленую найди. А я был уже раненый, короче, сидел в тачке. Смотри, может, он гараж завернул или что? Шмаляли ещё, а потом тачку. Да, да, слайд. Амма депутатсан галстук десин мо. Я в шоке был сам. Какая жизнь опасная стала в последнее время. Подвязай их нахуй. Галстук ца яхча, чуьра ара кхуссу-кх. А. Что, ты врезался там? Чёрный рюкзак. Вало, ахча хьаэц. Ахча хьаэц, цӀийна оьцуш вало. Ахча киснахь хила дезий те, банки тӀехь ца хуьлу? Ахча-м юха хьаоьцур дара вайшимма, хьаволахь дукха ваха. Цкъа вайшимма точка назначить йийр ю вайшимма, цӀено лаха ма дезий вайшимма цкъа. Давай. Е, машен бу иза, ба. Къамел дац тӀе. Пожизненно хаьа суна. Чу муха локхуш ван? Пожизненно волуш хир ву хаьа суна. Так, вайшимма примерно ориентировочно муьлча ковалан геврин доцчу цӀено деш ву-кх вайшимма, да? Да, да, да. Ахча киснахь хила деза или банки тӀехь хила деза, мичахь хила деза? А, хуьлуьйтур, делахь ца суна. Цкъа цӀено хьожур ву вайшимма, мел хӀун доьху хиъчахьана иза. А, нагахь санна хьайн цӀено эцна дацахь, цара сразу мах хьагӀовла. Далахь купить дом аьлларг цхьа чёрный хуьлу. Цундела иштта хьажа веза кхузахь дика. Хьалха лаьттарг духкуш дац? Хаьа, эцаза далахь иза хила дезаш ду. Кертан ван эцна. Так, КБД вайшимма хьуьйла дӀаволур вайша. Ну, чӀогӀа городехь никар дац, мел лаьа цхьана мисте. Герза хӀума дӀасахьош шайна хьа а ца жо вадуьллуш. Мел кертахь цхьанхьа хилча дика. Махкой, цӀийнан лохуш ву тхойша тахана, ахча вовшахкхеттера тхойша. Амат дукха дерг, цо даьккхина кхуьнгахь ду, соьх цхьа миллион 200 бен дац. Аматгахь 2 миллиона где-то иштта ахча ду кхуьнгахь. Дукха хӀара эцалуш ду боху, купить дом аьлла. Дела, хӀун ду хьала? Цкъа чуьра обстановке хьажий сан. Холодильник ма ю, хьажа, стиральная машинка. Кондиционер ю, хьажал уггар главное. Короче, чохь цхьа а мебель яц, чохь буц а ю яьлла. ХӀокхунах дукха лур дац ас. Трёхкомнатный ма яц хӀара? Трёхъечу ву со. А, я двухкомнатный. ХӀара как раз таки машен базар уллехь ю-кх. Так, сабар де, керта машен дӀахӀотта меттиг ю. ТӀом бан кхуьур вара тхо же, пока цхьа цӀено эца боху, шу цхьа план яра тхо шуна. Уже басо воро видео ю ма ца тхо шуна цӀено эца задание йолуш, короче. ХӀара эцчул да, движение йоккхур боху шуна тхо. Герза хӀума охьайиллина нохчо. ТӀом беш. Вай канал, тӀом бан кхуьур ду дукха вахана йидайна. Просто, вай вар, и хӀун ду? И хӀун дара? И хӀун дара? ХӀора. Цхьа язам йира суна. Цхьа скриншот яккхар чу бара-кх суна. И хӀун дара? Ама дара, ара шайла хатта вай шен хули даккха керта шайга. Хуьлу моч, ну со. ХӀара цхьа цӀено бен дац. Вай канал, тӀом бина цӀа веача дӀатаӀа меттиг ма беза, лаьттахь дӀавижа товш ма вац, цундела тӀом бина цӀа веача дӀатаӀа меттиг еза, дегӀе садаӀийта деза, цундела дӀатаӀа а герз дӀадилла меттиг хила еза, тӀаккха уже дӀатухуш, схьатухуш, тӀетухуш, дӀаболор бу вай тӀом. Да, да, да. А Дамаш чохь ца хуьлу те квартира шуна юхкуш? Уьллера нагӀост чӀогӀа хьийзаш ма вай шен доттагӀа волуш бу. А, и действительно, цхьа красавчик волуш хир ду. Цунна тӀехь герз деш бара уьш. И вара-кх и Ӏедал гӀо диллинарг тӀехула машен вахаш. Вара, вара. ХӀун ду, реза вац, бац, вац, оха кертана. Первый гонах керта ваьвеш ю окхунаш. Тхан хьал нисбар йолуш ю те? А, иза-м после бури меттахӀоттайо цара. ХӀара хӀун ду, хӀара хӀун дом ду? Да, церковь тера йолуш. ХӀара церковь. ХӀара церковь ду, совр дела. Сов церковь тера йолуш ю хӀара бохуш, хӀара нисбите хила, хила. Так, хӀокхунах хӀун доьху те? Ара дохкуш дац. А, эцна ду мотту суна, чё-то дӀа ца гӀовтту купить. Куда со сечу по маслу машина? Терхийчу уьсу. Машен чоьхьа муха ле яхха? Яхха. ЦӀено эцча муха хуьлу, хьовсийла машен чоьхьа яхха. Эцна цӀено же. ХӀа, эцча муха хуьлу? ХӀа, кам жагӀолана. Ара, тхойжина бохуш, да? Гона дӀакъевлина вообще дика дара. Да. Да, хӀокху тӀехьа кхин цхьа цӀено ду, хӀара духкуш дина те. ХӀара уже эцна ду. Яхкина ду. ХӀа, дика ларийна кхузахь берш. ХӀокху ара. Ду. ХӀара эцна ду. Так. ХӀинца вай шиъ волу меттиг ас точка, хӀинца вай шиъ волу меттиг ас точка буьллу, кхидӀа цӀено лоху вайша нагахь санна, цунна реза вац хьалкхунна хьан вогӀур ву. Давай, давай. Хьажий вай, дӀаэцна ма гӀалара. Чу кхоссало. ГӀома яц цара меттиг малаг дийцаш, ковша а долуш. Яц. Кавала гена йоцуш нормально. Вместимость мел ю те, интересно суна. ЦӀеной. А. Муса саги. А, оккхаза цхьа госпиталь, а, окей, хьовса. Машен. Я, я, а. А, еря, еря. Ас карта яьллаш дика ма лаьа карта. ДӀасахьожу вай ши цӀено. Олдер снайпер дика ма кхетара. Опа, айдал дон тана. А, поп, поп, бошек, ю, медик шпуш. А, медик, медик. Так, иза яц ду. Ара ду яц. Хьо меттигара хӀан цӀено эц дац цунна дукха. ХӀара, хӀара, валла, хӀара. Чо там, хӀара. Балкона ма йолуш дика ма вара. А, второй этаже вайшин витах. Хила еш, ого. А, нормально, батур. А, аравала хьажийтал, хӀара, хӀара, хӀара дика ю. Керт ви хьажийтал вайша. Хьавала, на, юга весна. А, всё. Хьавуз бе боя. О, тох керта тӀехьа дӀахӀотто, машен дӀахӀотто, меттиг бу хьажо. О, хьала кхуза дӀахьажа, дика меттигаш хьаго дон, нормально юкъара дон, ну вот даже дом. Ти гӀо ду. Хьожа, хьожа, саца, саца, хьожа. Цапхимина ма дигӀар кхуна. Ничего себе! Дукха! Со хези дукха? Хез. 7 миллион ду гӀогӀно. О, вай. Количество контейнеров для хранения три, аьлла язйина. Ничего себе. В долг эцале хьажис. Хьажа, эцале эцале. Дела, хаза бӀаьрг бузийтина цара, динаг хьажа. Ре, ре, давай, 7 тысяч, 7 миллион долларов хьаюьйцу. Двадцать. 7 миллион доллар хьан моьтту дара вайша мара? Дела, да. ЧӀогӀа дика удачно нисделла. Вай канал карта Генезис аьлла ду-кх, Генезис Aldis Life аьлла, Arma 3 дона игра. Дукха. Дукха. Цхьа 4 миллион ур дарий те? ХӀокхунах 7 миллион ду йоху, хӀокхунах хӀара куян цхьа мелла, вар дукха доьхуш йолу меттиг моц. Дера ду. ХӀокху уллехь банкомат йолуш, законно дара хӀара дукха. О, вай, новости шо? Эй, перезапуск хир бу. Ну да. А, Бури бах кеста кхочуш. ХӀара мукъале дуй духкуш. Дела, уллехь банкомат йолуш, законно дара, хьала жӀаьлеш дара. А, хӀара российский карта ду хӀара, американский дац хӀара, российский ду. Вай шен машен мичахь яра? Хана керта мигира на. Ну-ка, краники гад, Дава, законно меттиг. Меттиг дон, дага мит лац берит йош. Ну, бадали 7 миллион даккха, вообще это ужас. Хьо эвдет керта да юкъе хецвез ваца. Цига юкъе хецвеш било гӀайрс. Ва, машен лагӀа тойшигиц. Ну да, ван дац иги. Ну, да, ты ахир яца. Ха. О, а, вай, тана я мер. А, ок, йо. Ок, йо, ок, йо. Давай тӀаккха, дукха. Давай, гӀо ма лела. Тенга вала. Давай, бохуш, ца кхийтира моц. ДӀа тӀе вохуш. Хьавала кхуза. Со гой хьуна карти тӀехь. Го. Хьо тӀе ва, и ши я дукха. Машина вац хьо? Собади, машина марсо, цхьа цӀе, дӀа тӀе во. Хьо цхьа цӀено гинера суна, гайта валар со. Латтан да. 61 метр, хьа ца вало. Ох, шо. Мелла хӀокху уллехь эца деза мел тиша далахь и цӀено, хӀунда аьлча шаьра обстановка гӀурна. ТӀе ма тохала. ХӀокху кертахь эцийтан вайшимма? ХӀун дуьйху, эца муьйца дара вайшимма, хӀун дуьйху? Хьо хьажийтан вай, тӀажим дӀай-схьай ваьлла хьажийтан вайшимма. Мехаш. Муха хьожула, хӀун ду, тӀе таӀийна, муха тӀе таӀийна иза кхуза? Windows кнопка юй, тӀе таӀийна, неӀарна тӀе гӀой. О, хӀара духкуш ду. ХӀара 7 миллион, хӀара хӀун ю, я, ёлки-палки. А, двухэтажныйнаш ду уьш, 7 миллионах. Одноэтажныйниг лахийтан уьш. ХӀокху бунах хӀун дуьйху те? Кхунах 100 рублей дуьйху. ХӀара иштта хьалуш ду, дӀаваьлла. Нах уже кутнаш эцча хенахь, цу кху чу дӀагӀуьйтур ю вай. Всё, да. Бизнес дӀайолор ю вай. ХӀара эц ду. Или не продаётся. Дела, хаза со ковнаш долуш, дика яра кху. ХӀорш гараж ю моц, я вуй хӀорш я. А, мила, дукха? ХӀокхунах 4 миллион дуй хьайн, Дела дӀахьажар вуй я? Хьажан тӀе. Алхьамдулиллах. ХӀокхунах 4 миллион муха лур ду? ХӀун ду, муха хьажа, купить этаж, у вас, да, у вас нет лицензии, бас. Хьан лицензи яц, сан лицензи ю. 4 миллион язйоккху. ХӀокхунах 4 миллион муха лур, ша ларда волчо? Солнце, 2500, да вообще, солнце, представить ца до ас, 2500 йош до цӀена муха хир ду. А, хӀокху чохь ши комната ю, ши комната ю. Ю. Кху сий яккха цхьа комната хилла кху. А, ин доккха ду, собар де, собар де, сон тӀехьаш бен. Хьаьжа ма вац. А. Уж сий яккха вела, вала, уже хьажа ма елера. 4 миллион. Те. Кхуза банкомат. Хьула хи ду, до, хьула банкомат ю, хьула тана. ХӀокхуза хи ду. Банкомат хӀокхуза цхьана хила меза. Карти тӀехь хьажал. ХӀокху уллехь банкомат гена яц. Вон хӀокху тӀехь гойтуш ма яцара и банкомат, хӀокху тӀехь гуш яц, мича меттахь хуьлу те? Представь, хӀокху тӀехь обозначенный яц. Уже дуьххьара вахана цӀа дацара, цӀена хӀун ду яра? 7 миллион дацара? А, мац. ХӀой цхьа керта вуьту говнаш долчу. 7 миллион дара. Да, 7 миллион дала бахьана дара вайшинга хӀинца. Машина ши вайшинга дӀайохка. Дера грузоперевозкаш. ТӀе таӀа веза моц суна. Ай, Дела хьажа, лийча хи ду, мала хи ду, кхин хӀун оьшу? Ша йолу обстановка. Собар де, собар де. Сехьа дац цунна ахча банкоматехь, до? Собар де, собар де. Вадала ахча. А? Вадала ахча. Сдаюсь. Сдаюсь. Матуа, ай, ай, кара арвела, цига патармаш цагалар. Уже виет моя тыри патармаш, мишта дер да, хар. Ца баха, цӀа чу волчу хенахь тӀехь хӀумаш ца хуьлу, верзина цӀена лаьтташ хуьлу дона, ша йолу хӀума дӀаелла хуьлу, цӀа цӀе палла вой кхузахь. Давай, теш беккхале со. Куьйгаш вада хеца мегаш ду? Давай, вольно. Всё, так. ЦӀи ми дан, вала эрдит бек, эрдит кер дӀавоьду веш. Хьо кер ду хеца веш. Так, ночное видение латин. ХӀинца машен лоху вайш. Машен тайга. Хац. Ава кхуза. Хьо мича ву? Окка. Хьастагӏа оха цӀа чу ваьлла со, хӀун бара хаьий хьуна милициш? 15 тысяч штраф тур ю хьуна ша цӀа узу, Ӏад Ӏа хьуна, хьуна ца хаьара. Буьйсина фараш хьал ца латехь, 15 тысяч штраф ю бара со. А. Тура, тӀе я ма хьайна, сауна. Хьалха бен бац руль. А. ЧӀан. Опа. Что? Взрыв я, взрыв я. Па, чи я, чё там? Кавар ла я та. Террорист баьржина маьцна кху чохь. Хьуьлдий а йогуш йо, дӀайгӀа таккхи дальше. Къари доккха. Милицейский машина яц, да? А, да, да. Конфискуйте, пацаны. Конфискуйте, пожалуйста. Здорово, ребят, что случилось? Конфискуйте машину. Здорово, ребята. Что случилось? Авария? Бля. Блядь, я ещё даже без нитрусика. Что случилось-то? Ну, с нитрусиком, прикинь. Опа. Ребята машину проверяли. А Макси под машиной лежит. Восстановлению принадлежит. А чё смешного-то? Сама картина была смешной. А. Потух, потух, братан. Опа. А, у меня кровотечение. Свет, свет отключили. Одна бочка осталась. ЦӀиш дӀадехча, эхь де ду кхузахь. Слышь, труп. Белка, одна бочка осталась. Мича? Вагон чохь хӀума ю те? Вала, вала, те грузовик хьаелла ваша, да, да, вагон. Короче, расскажу вам сейчас историю. Пошли, летели мы такие на вертолете на пшеницу. Добываем пшеницу. Бедняга. И нас встречают, короче, бандиты. Уважаемый, вы меня слышите? Побежим, Белка, у меня лансер есть. Да, да, да. Неплохо. Щас, щас, станет легче. Белка, одна бочка осталась от КамАЗа. Да, это страшная авария. Белка едет такой, бля. Ну, дукха вообще машен чу дӀа ца елахь, хӀинца палхи мон хьаволахь. Спасибо. Топчик просто. Братан, подожди, я немножко там этот, разбираемся. Видишь, одна бочка осталась от машины. Да, да. Машина. ХӀора дӀайолале машен гараж чу ца елахь. Юха штрафстоянка, хӀара штрафстоянка хьалхьа. Вайшин тӀем ца тийша. А. Что за фигня? Почему у меня написано багажник уже используется? Это законно? А, можно вопрос? Да, да. Можешь деньги одолжить? Нам не хватает деньги. Сколько? А сколько у тебя есть? А сколько не хватает? Нам 4 миллиона не хватает. О, у него самого 300 тысяч. Ну, есть 500 тысяч, вот, 500 тысяч там. Не, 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 у меня всё на столы уходит. А сколько можешь? Блин, я даже не знаю, ну, тысяч 30, наверное. А, ну ладно, оставь, пока. А, я ма хетити. ХӀун деш ду те, дукха хьажа те. Къайла хьажийса. Я хьа де велира. Ха? ДогӀа дӀатеха ю маца. Да, пахать, да, вон, этот бэк, короче, вот там уж. Сохранить делай игра. Дукха. Ахчанца поддержка яцахь, вуьшта бандит царна цхьа йоккха поддержка хир йолуш тера ду хьуна эцу дерг. Ник запомнить еза цуьнан, цхьа дика состоятельный банда йолуш тера ду цуьнан. Цо хьадина долу къамеле хьаьжча. Ахчанца гучуелира вайшимма. На цилиндр поставим, на всех, на всех субариков погоняем. Какой пропустил сейчас? Отвечаю. Чё было-то? Я, короче, Эвика разгоняю до максималки. Хочу 240 где-то. Да, 242. И хочу подрубить нитро. И выезжает фура. Я просто в эту фуру как въебся, и мы оба взорвались, нахуй. От фуры одна бочка осталась, контейнер же остался. Ама дохш гер дыжига, кочо цавида. Это что такое? Тела, тела. Сразу паспорт. Это что такое, ребята? Что на этом мусульманском каком-то говорит? Пошли, Белка, что мы делаем? А, Буря, ё-моё. Ола, ах, ё, так, ах, ё, ах, что ты, ах, вот так, да, жаль, шквер. Так, выдран, трава, видишь, она кочу. Вот это скорость была, я понимаю. Да, слышь, не винтуйся, Белка. После перезахода на остров у тебя всё нормально будет. И 100 хп, и уже всё, и 100 использовал. Ладно. Просто если повредился, что повредил, просто перезайди, да и всё. Если ПВП не идёт. Салам, да. И оно всё время эту херню всё. Блин, ну это топово было. Салам, такое эпично было, просто так. Витам ваш вочь терду. Так взорвало. А, деги, вала, вала. Субарик уже. Пацаны, дайте субарик, пацаны, дайте субарик, дайте субарик. Ты куда я шёл, дайте субарик. Кварт будет он. Братан, дай субарик. Дайте субарик, пацаны. Что? Что? Белка, пошли субарик кого-то стрельнем, покатаемся пока. Опа! За что? Мужики, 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 чей субарик, чей субарик стоит? Это кто меня ударил, сволочь? Белый субарик чей? Мича вой сун, будет так. Ладно, если бы лупанули бы, ещё один субарик бы. О, а, запомнить юри. Эди муатсон, Белка, сохранил, сохранился? Давай, да, да, это. Сохранить, на рынке появляемся. Ша кхин таг ца гӀерташ дон. Давай, на рынке появляемся. Аба, нохча ма бийца, рарим доги даваша цер. Ваш кнопка лаца. Он уйдет, уйдет. Чё надо? Эц буй туя хаг сон, хьаун ца лецира шох, мер арикш дахеттен, лех чума ца хусан. Да, ёла халар да, да, тём шеваша, герц, герц, шаш, када дирда маччан. Гезра шаш майар. Хьил хьаво гуйти исун буйти ахал. Валуан, туа алуаш. Шу хуй, я дайо лакар, я юри шей. Алей хуре, ре, пе, пе, ме, ре. Оба. Алей хуре. Оди да? Товарищ медик, товарищ медик. Да, йо, када. Ре, ре. Эх, эр кваси. Дуква, буре дайолели. Шен буйтугӀан кхуьш, уьч вег ца год. Стаг йоцу. Ла дена ца гӀеж, ад айес.